Dumelang, ke a le lotšha, ke a le dumediša, ke a le tamiša go semoya ka Dr. Magabo. Le kgone ke rata re dire reading ya rena ya yona beke ye e le mantaga o mo botse tšatši le lekgono. Ke rata go amogela ba le re ke mathomo ba tsena mo lenaneo la rena. Ke a le amogela go semoya ka Dr. Magabo gomme ke kgopela le subscribe, like channel ya rena le gotle le yona notification bell gore ka motlhe ke uploada di-video le kgone go tseba. Okay, re tlo dira reading ya beke ra bona na tša beke di tlo sepela jang ra kwa rena mangwele a rena a re botša eng ka ra maphelo a rena ka gare ga yona beke e re lego mo go yona. Okay, le ka lebelela ke na le karata tše di leng ka mo godimo ke tše 4 ka ba le tše ding ka mo fase ke tše 6 ke tše 7. Okay, so ke tlo thoma ka karata tše tharo tše dinnyane tše di leng ka mo godimo ka le botša molaetša wa tšona. From there ka le botša molaetša wa tšwa go the spiritual guides or na spiritual guides o reng ka ra karata yeke tše tharo tšeke ba mpotša ka wena monga ditaba wena o thiltše go taba tše gagane jwale. Okay, ka se sebaka motho ke bolelang le yena ke motho e leng gore go na le ntho e diragetše ka bophelo ba gagwe, ntho e le gore e mo kwešiše bohloko, and then motho a o kwešiše bohloko ke motho e le gore o ka re ga bophelo ba gago, motho e le gore o very very close to wena, motho e le gore o be o mo rata, motho e le gore o be o mo trusta, mohlomong o ile o sa mo rata gantšo a kere but trust e le ga e sego, motho o breakile trust ya gago le yena ya gage le wena. Okay, ke bona motho e le gore o kole bohloko e ka bana motho mohlomong o bo ratana le yena goba molekane wa gago jalo le jalo, go na le ntho a o dirileng yona o bile le go se tshepagale, o bile go na le tšelo o di dirile a di dira behind your back and eme ya ge e le gore wena o se ka ba tseba gore na yena o dira eng, gomme go fitlhile nako e le gore wena o tsebile ene ka ra dilo tša motswantše dilo di diragetše di amana le marato mohlomongwe maybe go cheater jalo le jalo and ebile di amana le ditšhelete. E ka ba motho le maybe o tlile go wena e seng ka eme ya lerato e le eme e le gore o ba nyaka tšhelete mo go wena, gona ntho a bego a inyaka mo go wena, o bone gore wena o na le 1 2 3 a tseba gore ga ya le ka ra bophelo ba a ka kgona go tšeela dilo tšeo na le tšona, a ka kgona go utswetša dilo tšeoe, o try-le go utswetša lefa la gago and mo e leng gore o rile go se no bona gore motho o ntirile so pele go ya ba bohloko and then ya ba ntho la gore go a fela, relationship ya fela, ke motho e le gore ke bolela le ena gane jalo e re ke ko rena molaetša wa tšwa go sorry your guardian angels o reng ka yona ntho o leng ka re ga yona. Okay, your guardian angel o re o seke wa tshwenyega, o ka no ba kole bohloko motho o goba batho ba ka no ba utswitše lefa la gago, ba ka no ba o kwešiše bohloko ba o hlaba ka marumo ka mo mokokotlong jalo le jalo, mara a buša a re o seka ga bohloko ka baka la gore wena success e botse ya tla e sa yetla ka ra bophelo ba gago, dilo tše ba di utswitšego ga se selo, motho a ka no ba o kwešiše bohloko maybe o be o ratana le yena a ka no ba a cheatile or something o seka kwa bohloko ga se the right person, the right person o sa yetla gomme ka yena o tla bona lethabo, o tla bona katlego ka ra bophelo ba gago. And then ntho e kgole ba o botšang yona ba re e ba le nako e le gore o ke kopanye le mangwele a gago, e ba le nako ya thapelo, e ba le nako ele ya spiritual enlightenment ka ra bophelo ba gago, o se ka kgotšele gore o tša nako ntšhi o focusitše mola batho ba le ba kwešišeng bohloko goba mola mothong o la kwešišeng bohloko, no, lebala ka dilo tšela o tšwele pele ka bophelo ba gago, o planele future ya gago e botse ke ntho swantše o e dire. Ba re tlotse gore wena ka se sebaka o ka re ga state se le gore o ka re ga freedom ye ntši ye le gore o ka kgona go dira anything o nyakang go e dira, and mangwele ao ba reng ba re go thekgile anything o nyaka go e dira re tlo ba re le gaufi le wena re ntše re go guida mola le mola, mara o ka kgotla wena o busy o sa lela dilo tšela o di lositšeng, o sa kwa bohloko ka batho balo, o sa epušana wa e ba ntirile so goba wa e motho le a ntirile so, tseba gore o ka se kgone go gatela pele ebile o mangwele wa ka ba etla ba bolela wena o ka se kgone go bakwa because wena o focusitše too much mo dilong tše di wrong, mo e le gore ga ba tshwana go focusa mo dilong tšela tše di wrong, ga ba tshwana go focusa mo dilong tše le gore di kwešiše bohloko, learna from tšona dilo tšela o ipotsa gore okay ba ntirile 1 2 3 ba bile successful, it's fine ke tla ba bohlale from now on, ke tla ba le go hlokomela, nka sa tlhola ke sa trusta go fetiša tekano, ke tla theeletša ge mangwele ya ka ba bolale le nna ka tsela ya semoya, ge mangwele ya ka ba ngwona ka motho a lego ka ra bophelo ba ka, ge ba mpontšha gore ga se the right person,
ba mpontšha gore motho o tletse go nkutswetša, motho o tletse go nkoša botlhoko jwalo le jwalo. Sorry, ba re wena ntho o santse o dire keng? Ke thate pele gore batho ba kgone go rata, ke tlhomphe gore batho ba kgone go tlhompha, and wena kona santse o be proud of yourself. Lebelela di-accomplishment tša gago le tšona kgone go di tšweletša ka bophelo ba gago, o be proud ka tšona, o ke tebogiše ka mo o leng ka gona, o ke tebogiše ka dilo tše o kgone go di phetha. Ke tsebelele ka ra seipone sa gago, o ke potše gore wena o botsana, wena o na le seriti, wena wa tlhomphega. And o ke potša gape gore batho ba bangwe ga ba o lebelela ba tla bona bobotse ba gago, ba tla bona seriti sa gago, and ebile ba tla go tlhompha. Ge re bolela ka bobotse, re bolela ka bobotse ba ka ntle, ra boša ra bolela le ka bobotse ba ka mo pelong ya gago. Okay, so gora gore it doesn't matter gore na wena modimo o bopile jwang, e ba proud ka mokgwa o leng ka gona, e ba proud ka mokgwa o leng ka gona. O seke wa ke compare le batho ba bangwe, motho mongwe le mongwe o special, motho mongwe le mongwe o unique. Okay, a re lebeleleng message wa today e le go Monday, ke na le the 9 of Wands ka bošape ka ba le the 10 of Swords. Okay, whatever e go diragaletšeng kwa morago kua, e go dira gore yes o thoma o bula mahlo, o thome go tlhokomela dilo tša gago, and o make sure ya gore dilo tša ka ke a di tlhokomela, batho ba se ke ba utswa dilo tša ka. E ka no ba di-creative ideas, e ka no ba thuto o nago le yona, e ka no ba e le botlhale ba gago, e ka no ba e le tšhelete ya gago, e ka no ba e le mošomo wa gago. Ke ntho e botse yeowe, mare ba buša ba re today go na le mathatanyana o tlo kopanang le ona, go na mathata o tlo kopanang le ona. And goba motlho mongwe ebile wa kgwetše le gore le ge o ka se kopane le mathata today, mara o ka nna wa nagana morago ka dilo tšela di fetileng, dilo tšela di okositšeng botlhoko, and a kgwetše le gore dilo tše ke then di go tshwenya kudu mo pelong, wa kgwetša le boše go palela ko robala, o ipotša gore mara why batho ba ntira so, why nna jwale le jwalo. And then o tlo go kgwetše le gore ebile o ba le di-nightmare bošego, ditsoronyana tša go tšhoša, goba o ba very very restless, ga kgone go robala gabotse jwalo le jwalo. Go na le ntho e tlo go disturba mo e le gore o tlo kgwetša le gore o feela kore ga o na maatla a go tšwela pele, o ba le stress se sentši. Okay, tšatšing le la bobedi, the guardian angels o go botša gore ke tšatši la lethabo mo go wena, le o ka kgwetša le gore today o tlo kgwetša o nyamile jwalo le jwalo, but tšatši la bobedi ke tšatši le gore o tlo kgwetša o ena le lethabo, o ena le peace ka mara bophelo ba gago. So molaetša ke tla go botša gona ke gore o gopole tše a setšeng a di boletše gore e ba le nako e la gore o ke kopanye le modimo wa gago, o ke kopanye le mangwele a gago. O se ka kgwetše le gore o llela gore motho mongwe a go rate, o llela gore motho mongwe a go tlhomphe, wena ka bose wena ke thate pele, wena ka bose wena ke tlhomphe. Akere e ba le nako e ntšhi ya go rapela, akere kudu o ena le mathata, rapela. O tlo kgwetše le gore mathata le wena ga e sa le selo, mara o ena mathata kgwetše le gore o tša nako e ntšhi o concentrate-ile godimo wa mathata a gago, o tša nako e ntšhi o nagana ka ona, then o tlo ba le bothata because mathata a gago a dirang a gare a oketšega, stress la se gare sa oketšega, mafeletšong o ba dintho re bitša ke depression. Depression ga nyake ka re maphelo a rena, e causa malwetši, e direbile mafeletšo e dira le gore batho bangwe ba fele ba nagana gore bona the best thing e ba ka e dirago kore ba ke polaye. So depression ga se ntho e botse, mathata ka moka o nago le ona ka ra bophelo a solve ka thapelo. Go fetša go rapela o tla kwa le wena o tlo nokwa o le relieved, o tlo nokwa ka re ya ntho le be go nkimela mo magetleng a ka ga e sego e sepetše, and o tlo fiela lerato la mangwele a gago ka gore ba na le wena everyday, ba go rata ebile ba go protecta. Okay, tšatšing la labone ke mo e leng gore ba go botša ka e tlo ba tšatši le botse, tšatši la katlego, tšatši la lethabo jwalo le jwalo, tšatši la di-blessings mo go wena, o tlo di bona di-blessings tša gago, and then ebile o be le nako e la gore o ke cleansenyana, o be gabotse mo mmeleng, go be le kganya ka ra bophelo ba gago. Akere ka gore gantši di-negative energies ke tšone di dirang gore re phele ka malwetši, re phele ka go nyama jwalo le jwalo. So e re tšatši la lekgono la Mantaga go boa mmerekong wa gago, ge e le gore gona ka mogae o lete keresao e tšheu, o tlo rapela ka yona for metsotso ka kgona go rapela ka yona, wa fetša wa e lesa ya tuka ya ba ya felelela. Tšatši la labone le gona o tlo dira the same thing again, wa lighta a white candle, gomme o make sure o e bea gabotse mo e le re ka sewe ya fiša ka mo ntlong, and then o tlo rapela ka yona, wa fetša wa e lesa
ya tuka go fitlhela ebile e felelela go sena a white candle ke tlo gopela gore o light a yellow candle. Okay, a re boneng tšatši le la bone ba sa go botša ka okay tla kone Mantaga Labobedi okay Laboraro okay candle la o tlo lighta ka Mantaga le ka Laboraro ne Mantaga Laboraro and then Labone ba sa go botša gape ka Lethabo o tlo kwa o thabile o tlo bona gore gona batho ba ntši ka motle ba ke le gore ba go rata gona batho ba ntši ka mokhintle ba ke le gore ba go hlompha gona batho ba ntši ka mokhintle ba ke le gore ba nyaka maele a gago mara yone go ka kgotse le gore wena o lebeletše too much dilo tšela le gore di a o tshwenya mo monaganong o nagana too much ka batho ba le ba o kgopišitšeng o tlo palela ke gore o kgone go kry-a molaetša wa mangeloi molaetša le gore ba rata gore wena o eletše batho ba bang ka yona o tlo palelwa. Negative energies ka metlha di tla o dira gore o palelwa ke go bereka di tla o dira gore o palele gore di tswela the throat chakra. Negative energies di tswela the throat chakra o ka se kgone go bolela o ka se kgone go dira selo so ka kgotse le o bereka ka mošomo e le gore wena o swantše o eme kua pele ga batho o dira presentation wa mohlomongwe o motivational speaker ba mohlomongwe ebile o bereka ka counseling as long as o na negative energies tše le gore di a go disturba ka bophelo ba gago o ka se kgone go dira mošomo wa gago o tlo le kgotsetšile batho ba tlile clients tšao di tlile mara o palela ko o bolela le bona o palela because dilo tšela di tliša lefifi mo go wena di a go tswalela mahlo di go tswalela molomo di thiba the throat chakra. That's why badimo ba botša ka taba ya cleansing. Okay ba buša ba re ka tšatši la bohlano go ile gore wena o ka se sebaka wena ba lang reading e o single gona possibility ya gore Friday o ka kopana le someone motho e le gore e tla ba your soulmate your twin flame motho e leng gore o tla ba tliša ke mangwele a gago a ka o tlišetša dilo tše di botse a ka o tlišetša lethabo a ka o tlišetša protection ka nako ngwe badimo ba o tlišetša motho e leng gore o jwale ka a protector gore e ba a guardian angel wa go phela ra tsa rena di-guardian angels tše le gore di re fa di-blessings ra ba le di-guardian angels tše le gore di re fa di-creative ideas ra ba le di-guardian angels tše le gore they're like our bodyguards ke di-bodyguards tša rena ba re protector everywhere re yang gona ba re protector from meleko from the negative energies from the spiritual war ba re lwela so ba kgona gore ba o tlišitše motho a phelago motho ga e tla bona o tla jale ka a guardian angel o e le gore wa phela o tlela go dirang go tlo protector from the enemies tša gago. Okay kona reading ya rena ya this week and then a re kwe molaetša wa mafelelo wa go tšwa go the guardian angels a buša a re theeletša intuition ya gago theeletša moya wa gago theeletša letso la gago ge le bolela le wena and then o pay attention to the sign badimo wa go le mangwele a batla bolela le wena ka di-sign tša go fapana ke boletše gantši ka di-video gore na di-sign tše di tla jwang di ka tla ka ditoro di ka tla ka di-vision di ka tla ka di-intuition di ka tla ka the third eye di ka tla ka di-class di tla ka tsela tša go fapana theeletša those details nako go ka no ponya mahlo wa bona only one thing ntho e tee fela mara ntho ele tee fela ga e le gore o tseba go theeletša badimo ba gago ge ba bolela ka yona ntho e nne le tee fela ba bontšheng yona o tlo kgona go kry-a everything all the details ka mokana ga tšona ka re ga yona that one thing ele ba o bontšhitšeng yona that's why ba re pay attention to details go sa pay attention go ka se phe ke phe nako ela gore o kopane le mangwele a gago o tlo ba le bothata go ka se be le nako ela gore o fele o ke cleanser o tlo ba le bothata ka re ge ba go bontšha those things o ka se kgone go di bona goba o ka se kgone go di translate o ka se kgone go tseba gore na ga ba bontšha yona ntho ene le tee fela e meneng ba re tlogela go ba worried too much unnecessary worry tlogela go ba worried too much ke lefaseng moke go na le the good things le the bad things go na le the light go na le the dark so the dark will always e tla no phela e dirang e le ka go lwa le the light darkness e phela e nyako dirang e nyako khupetša the light o ikuša so go ra gore wena o swantse make sure gore mo leng gona go ba le kganya darkness ga e tle so ka re ga bophelo go tlo no ba le mathata a mantši a kere tlogela go ba le mogolo a kgotsa le gore o dutse too much o nagana too much ka mathata a gago instead ya gore o nagane ka mathata a gago o tshware ke stress why o sa nne fase wa nagana gore na ke eng ntho nka e dirang go fetiša mathata a ka ke eng ntho nka e dirang go move on go movela pele ba re tlogela go ba le letšhogo negative energies di dira gore o be le letšhogo gore o tla ba le mathata ka speedinyana ka ra bophelo a e le gore a tliša diwari tše dintšhi a e leng gore a tliša le fear le tšhogo
mo e leng gore o kgotse le gore in future o tšhaba go dira selo because o planana ka ntele dira kwa mora gore what if ntho e ke e dirang e tlo no tshwana le nela kwa morago ba re le wena ba re ge le gore o sengele o tlo meeta someone soon o ka no kopane le ena mothola mare ka baka la fear wa tšhaba go bolela le yena this person ka re wena o nagana gore maybe motlho mongwe le yena o sa tla go ntira go tshwana le o la fetileng ba re tlogela fear ba tla go bontšha di-creative ideas badimo ba gago ba o fa di-business ideas mare ka baka la fear o tlo tšhaba o ba le letshogo gore what if business ya ka e tlo wa go tshwana le la last batho ba fetša ba ntshega tlogela di-fears and then mangwele a ba buša ba re mo go wena ba tla tla mo go wena bekeng yona ye go na le tse batho ba tlo go bontšhang tsona go na le tse ba tlo go bontšhang tsona o tla di bona go ka phetsa mokgola ke lo phetse ka gona wa rapela ka di-candles tela mokgola ke boletseng ka gona go na le tse ba tlo di revealang mo go wena ba tlo go bontšha tsona and then go raya gore ka mokgone lo ba tlo bolela lona ka gona dira ka mokgwa ba tlo go bojang ka gona ke yona reading ya rena ya beke ke a tshepa go ba ile gore e bolaya le lena le tlo tšea melaetša mo go yona la tša maele mo go yona gape ebile ke le lakaletša mahlatse le matlhogonolo